Okay guys, lalaro ulit ako. Bawal ba mag-restart? Okay. Ayan na. Wait lang guys, medyo lalaro. Eh, si Kagamburat. Ay, Kagamburat. Saan? Gago, kulay puti. Gago, nagdalag. Tangin ng puti. Sadyang lag lang. Eh, yung orange key, bobo. Oy! Ayun na pala eh. Panahon ko sa pagkubayan. Tangina mo ah. Ano ba yung pang-spray? Ka. Alam niya gago. Gamitin mo na. No! I don't get it. Tanga na dat nasa yun eh. Mabobo naman yung mga hayop. Bobo kayo eh. Huwag na kayo maglaro. Umuwi na kayo, time na kayo sa computeran ga. Orange guys. Oh. Putang ina, tatakas sa pali. Sana pinabillboard mo. Naabot. Eh gago par. Dayang puta. Tinabangan ka gago. Dayang puta. Labas na, sacrifice mo fucking self. Daya nito. Bobong puta. Tang Hindi ina mo. nisprayan, tanga na gago. Oo nga, nandat pa din esperian. Tanga, bobo. Bobo din nisprayan. Oh, Ay nago, nasa kanya eh gago. Ay nako, kids these days. Tropa siguro to. Tangay na. Tang ina, magtropa kayo ah. Pag ako naging gomba. Ang ina yung dalawa, tatandaan ko Tayo na pangalan nyo. Magtropa nga gago. Ang ina mo, magtropa kayo ah. Tropa kayo ah. Patakasin mo yung babae. Ah, tatakas yung babae. Takbo. Ikaw ko nagsama sila sa sheesh. Ah, wala na. Kung ina mo, papasukin mo ako. Tangay nagtropa kayo ah. Ngayon na par. Pogi. Tangay na ganito yan mo, tropa sila eh. Tropa kayo ah. Ayun yun oh, putang ina mo. Ano pangalan? Ayo, nga magtropa, magkamukha eh. Oh, ba't may babae dito? May sa akin sa kwarto. Si 5, 4, 3, 2, 1. Tangay na. Countdown sa crossfire. 3, 2, 1. Ako yari, gagamba na ata ako. Ay, hindi ako gagamba. I Hi, think gagamba. my Yari name is ka. Miles. I got bitten by a radioactive spider. Gago ng ulul. Nag-tantrums. Boat skip. Ano skip nyo yan? Skip, motherfucker. Ayan, good. Takina nyo ah. I think I saw something outside. Uy, gago. Ay, may gago. Puputokan muna. Gago. Gago na wala yung doon. Gago nyari. Gago. Ito pala ladder eh. Cheese X-ray. Utang ano, may resource pack. Tanga na naka X-ray. Tangin na, lakas ko pala eh. Tangin na, may kapangyarihan pala ako eh, X-ray. Hindi ko magamit sa personal. Personal. Ano gagawin mo dun para? Kakaiba ha? Why? Ayun oh. Why la? Time na ata para matulog. Wait lang, wala pa pala yung ano. Ay, namatay yung may kagrupo niya. Hala ka. Yari ka sa akin. Tutulog ka muna, baby boy. Ah, narinig mo na ba yung gagamba? Narinig mo na? Matutulog ka na ngayon din. It's raining tacos out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just Open your mouth and close your eyes. It's Raining tacos. It's raining tacos. Tang ina mo. Gago. Tang ina mo, may ano dito boy. Gago nagre-recharge. I-charge Kaya lang pala na. di ka matulungan kanina.
Kaya pala. Benta guys. Tanggalin natin to sa apat na to. Para hindi tayo mahuli mamaya. Yan. Just open your mouth. Hey baby girl. Come with me. Magsama lang tayo. Sheesh. Baby girl, the spray. Spray. Fuck, baby girl. Baby girl, yung spray, baby girl. Uy, yung spray, bobo ka. Uy, yung spray, tanga. Kinuha. Oo. Alam, kulit na ito. Putang ina, saan ka pupunta? Gago, di nabibigay. Alam, di mo bibigay. Hindi ka dito. Yung violet kiparo, yun na lang ata kulang. Dito. Putang ina mo. Follow me, sabi mo, follow me. Tak. Uy. Sa number ano yun? Ayan, ay, nagalit no. Dito. Come here. Come here. Hi. Bubu. Fuck you. Ika dito. Sprayan mo yun oh. Ayan. Yari ka. Nice one, baby girl. Nagago. Huwag mo magamit. Ayun na yung purple key oh. Ay, pakuha. Gagawin, pakuha ng purple key. Lo. Yawa. Ay, yawa. Ayaw pakuha. Layo. Alaya. Gago. Alaya. Ya. Yung purple key ya. Ano? Bro. Okay na. Nanginang tao to, nakakabobong puta. Alam niya yung ginagawa niya par. Dayang puta na to lang ganyan eh no. Hindi ko makuha, gago. Doon meron silang lugar na ano eh, bawal lapitan, mga ganun. Daya puta. Gara kasi inaabangan eh. Magkakalat pa ng tae. Daya ang puta. Putang alam yan. Baby girl, pag bumapa ka dyan, baby girl. Ano na in-laros. Baby girl, pag nalaglag ka dyan, baby girl. Gago. Baby girl, diyan ka bumabasik. Bobo ka, baby Putang girl. ina mo. Baby girl. Baby girl. Kunin mo ni purple. Baby girl, yung purple key, baby girl. Nice one, baby girl. Takbo na, baby girl. Ay puki Ay, ina mo putang ina mo ka. Uy, uy, gising. Uy, Takbo, baby girl. ay puki ina mo, bobo mo. Baby girl. Baby girl. Ayan na, baby girl. Go. Save you fucking life. Fucking ina. Go, exit for your... Leave us alone. Taka na mag-emote pa yan. Hayop na. Ano yan, Fortnite? Okay, thank you. Fuck. I don't even win fucking this game. Pag ako nagiging gagamba, Gagamburat. talaga ako kayo ng sapot sa muka. Si Kwakiti yan, par. Eh, si baby girl. Uy, gago dyan. Nakakakaba. Nakakaaliw. Ako, na-inlove na sa Roblox, girl. Nakakatigas. Ayun na, guys, wait lang kayo. May magka-trantong sila. Ayun na, guys. Kita niya yan. Spidey Gong. Aray ko putang ina. Wala anyari. Ayan. And guys, magka-trantong sa. Ting, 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 ting. Skip na, puking ina yung babasim nyo. Baby girl, skip na, baby girl. Skip. Fuck. Ayan, baby girl, skip na.
Skip na. Lo. Lo pag bida-bida. Putang ano. Bida-bida. Nangaaway. Pasikat ang puta. Lo, putang ina talaga. Ay talaga skip oh. Uncle Bob. Gago si Uncle Ben yun. Ay, kala ko siyang... Ay, ito na pala, tangina. Hello, baby girl. Hello. Come with me. Ay! Ayun oh, nandiyan pa kayo ha. Sara mo yung pinto. Ay. Ay, ikaw ah. Ikaw, putang ina mo. Uy, gago ginagawan ka. Tang ano mo. Eh, sige, okay lang yan. May isa pa ako dito eh. Dalawa. Uy, gago tingnan sa naman sa outside. Ay, putang ina mo. Gago ka. Red room. Ay, red key pala. Ay, hindi. Si Cookies and Cream pala. Gago si Ala, si Gago. Cookies and Cream. No. Bukas na to. Wala pa akong tutulong guys, pero deep inside may branch ako. Tago mo na lang yan ha. Bala sila dyan. Wala sila dyan. Kakalat ang tao ito. Hi, baby girl! Uy, ayun oh. Hi, baby girl. Sara mo na yung pinto. Ay. Ay, putang ina mo. No! Uy, gago. Baby girl. Baby girl, I miss you. I miss you. Because you are my boo. Ah, pumutok na pala to eh. Ako. Come here. Ay, gingerbread. Gago di ka pinansin. Ano mo, pagod di ako makasarap. Ano mo ah. Sakap mo ah. Dito rin siya, tanga. Oh, putang ina mo. Nakala ko yun. Ay! Gago ka! Bilis ang reflex ko dyan, gago. Tayo ko may spider sense. Di ba nakababa dyan? Wala, nawala yung hawak kong baterya. Kinabit mo na dun ah. Di pa. Ay na guys, kakabit na nila yung baterya. Bobo. Hindi na may switch ang puta. Yay! Tangina nakatakas din. Ay na guys, sasakay tayo sa bangka. Nging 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 nging. Eh si baby girl na iwan. No, baby girl. Oh no, ang puta.